Strax klukkan 18:30 var komin töluverð umferð bíla og hólkmyndir eru síðan teknar það bil halvri klukkustund fyrir leik og þegar þétt skipaður bekkur stemningunni upp í stúkunni. Nú þú mikil knast. Og stóra stundin hér rauninu. Leikmenn beggja liða ganga inn á völlin. Ég fylgd dómarans frá Vils, Atli Eðvaldsson, Bjarni Sigurðsson, Sævar Jónsson, Gunnar Gíslason, Guðni Bergsson, Pétur Arþórsson, Ásgeir Sigurvinsson, Ólafur Þórðarsson, Guðmundur Torfarsson, Sigurður Jónsson og Sigurður Gretarsson. Og leikurinn hófst með látum og talsverðum pólsku bragðum austurríkismanna eins og við sjáum hér í byrjun. Ólafur Þórðarsson hér í aðalhlutverkinu og hann ekki par ánægður með þessa framgöngu austurríkismanna. Og það var ljóst þegar í byrjun hvert stemdi. Íslensku strákarnir heitir. Heiti Hamsi, Ásgeir Sigurvinsson hér með aukaspyrnu. Fyrirliðin Atli Eðvaldsson, enn stjakað við Atla og hann lætur það nú aldeilis heyra það á austurrísku. Atli gefur hér tóninn og síðan fór að draga til tíðinda, reyndar fékk Ásgeir Sigurvinsson fyrsta marktækifæri í leiknum, þar síðan dæmdur rangstæður á fyrstu mínútum leiksins, Sigur Jónsson með aukaspyrnu, 39 mínútur liðnar á leiknum og Atli Eðvaldsson fyrirliði stekkur hér hæst og skorar, en þetta mark dæmt af, King dómari frá Vils, dæmir að Atli hafi hringt varnarmanni austurríkismanna, en það fremur vant sér að sjá þetta hvernig þetta getur staðist en Siggi Held, landsliðsþjálfari Íslendinga lætur ekki raska stóískri ró sinni hér sjáum við þetta atvik frá öðru sjónarhorni sem ekki við sést áður og virðist Atli býsna lítið koma við austurríkismanninn en það dómarinn sem ræður og markið var dæmt ólöglegt áfram hélt sókn Íslendinga hér að Guðmundur Torfason sem skallar í átta marki austurríkismanna og þeir eru í nauðvörn eins og þeir voru lengstum í fyrri hálfleik austurríkismenn og bjarga á marklínu. Þar voru okkar menn nála því að skora og þar fór síðasta marktækifæri í fyrri hálfleik Ísland 0, Austurríki 0. Hér allt vitlaust að verða, það var verið að flauta til hálfleiks í þessum sögulega leik. Enn jafnt 0-0 og Íslendingar hafa sótt betur. En við ætlum að ræða við nokkar áhorfendur og sjá hvernig þeim hefur litist á leikinn. Það er 11.000 áhorfendur sem fylgdust með þessum leik. Og stemningin á Laugardalsvelli minnti á það sem maður sér í útlöndum. Víða. Og slagurinn hélt áfram í seinna hálfleik. Hér það Sigurður Gretarsson sem fær upplagt marktækifæri. Þrumuskot í þverslá marks austurríkismanna af stuttufæri. Og enn eina ferðina sluppu austurríkismenn vel og áhorfendur taka þátt í þessum leik af lífi og sál. Þrótt mikill leikur hjá okkar mönnum, snörp sókn hér upp á hægri vængin. Ólafur Þórðarsson sendir boltan fyrir Sigurður Gretarsson í upplögðu marktækifæri en tekst ekki að skora og liggur á vellinum á eftir. Ekki beint sáttur við þetta Sigurður Gretarsson. Stórkostlegu leikur hjá okkar strákum. Enn eitt marktækifæri fyrir súginn hjá okkar mönnum. Fjölmargir sjónvarpsmenn sem að fylgdust með þessum leik og leikum var sjónvarpað til nokkurra landa í Evrópu. Sigurður Gretarsson með hornspyrnu. Og Harkan sem menn spáðu í leikliðinu að yrði alls ráðandi í fyrri áleiknum. Hún var það í seinni hálfleiknum og Lindenberger markvörður austurríkismanna fékk nokkur sinnum að kenna á því.
Og hér Ásgeir Sigurvinsson sem upphafsmaður að glæsilegri sókn. Og hér kemur umdeildasta atvikið, maður verði að segja, í þessum leik, þar sem að dómarinn frá King vilji reyða mér að fullir það þorði ekki að dæma vítaspyrnu. Við skulum fylgjast með þessu atviki þegar að Ásgeiri hringt hér inn í vítateiknum, þetta vítaspyrna og ekkert annað. Og hér sjáum við þetta frá sjónarhornum sem ekki séð áður. Hvernig austurríkismaðurinn hleypur Ásgeir Sigurvinsson niður. Við vorum heppnir að vera með myndavélin okkar á þessum stað. Við skulum sjá þetta enn einu sinni. Þetta vítaspyrna, það held ég að knattspyrna áhuga menn síður sammálum. Ásgeir hefur nú örugglega séð ýmislegt og upplifað ýmislegt í dómgæslu á sínum ferli en þessi dómari frá Wales sem annars var ansi góður honum brást þarna bogalistinn heldur betur og reyndar Ásgeiri Sigurvinssyni líka í aukaspyrnunni hann þrumaði boltanum framhjá úr aukaspyrnunni sem að dæmkar inn í vítateiknum og þar með má segja að síðasta marktækifæri okkar manna í þessum leik hafi farið forgörðum en áhorfendur héldu í vonina alveg fram á síðustu sekundurnar Og hér eru það austurríkismenn sem fagna því að ná stigi gegn Íslendingum á Laugardalsvellinum í gærkvöldi og eru ánægðir með þessa niðurstöðu og það hefði nú þótt saga til næsta bæjar fyrir einhverjum árum. En svona styrkurinn hjá okkar mönnum í dag. Ísland 0, Austurríki 0.